Tere päivästä, Postimehe sõjastuudio alustab. Nädalapäevad tagasi taandusid ukrainlased Avdiivkast ja meedias on selle nädala jooksul olnud väga palju üsna emotsionaalseid kirjeldusi, kui raske see Ukraina sõduritele ikkagi oli. Meil on stuudios julgeolekuekspert Rainer Saks, tere päevast. Tere päevast. No kuidas nüüd hinnata seda taandumist, et kas ukrainlased oleksid sealt pidanud juba varem ära tulema ja kui raske tegelikult, kui raskete tagajärgedega see ära tulek Avdiivkast Ukraina sõjaväe jaoks oli? No jah, ütleme, et kuna Avdiivka oli nagu sellises poolkotiseks või ta ei olnud nagu see liikumine sinna sisse välja oli muutunud väga keeruliseks, siis seal takkajärgi siin nagu sõjanduseksperdid arvavad, et oleks võinud natukene varem hakata lahkuma, aga no ma ei tea, kas see oli seotud sellega, et Ukrainas oli kaitseväe juhataja vahetus parasegu käimas või oli see mingitest muudest asjaoludest tingitud, aga igatahes jah, et see lahkumine õnnestus ja Ukraina väed jäid ikkagi suures plaanis terveks, aga kandsid kaotuseid. No ma ei tea, ei ole aru saanud, kui suured need kaotused tegelikult olid. Aga noh, need kaotused nad kandsid seal ka tavapäevadel, nii et ega raske on öelda, kas need kaotused oleksid siis olnud väiksemad, kui nad oleksid edasi jäänud. Nii et ma kokkuvõttes arvan, et Venemaal siiski ei õnnestunud oma seda nii-öelda lühikest eesmärki seal saavutada, et need Ukraina väed sisse piirata ja siis hävitada. Ja lõppude lõpuks need Ukraina vägesid oli seal ka üsna vähe. Missugused on venelaste võimalused sealt edasi liikuda? Et nad ei ole sealt ju edasi liikunud. Kui head on seal ka edasi kindlustused või kui kerge või raske sealt edasi minna üldse on? No eks see nüüd selgub, et Venema, me võime siin kaardi peal seda vaadata, et kui siin on üks Lastotškine küla, pääsukese küla, siis et kuhu siis on see kaitseliin rajatud siia ette. Ja Avdiivka oli siis siin, eks ju, kus siis välja taanduti. Aga no siin on rinne nagu selles nendes vanades joontes, nagu nad enne olid, et see on siis nii-öelda see uus joon. No praegu Venema on siis nüüd üritanud 5-6 päeva seda joont nüüd nagu siis uut kaitseliini rünnata, ei ole siia maale midagi õnnestunud. No arvestades, kui väga nad tahtsid seda Avdiivkat kätte saada, nad ju ikkagi konsentreerisid oma sõjaväge ka sellesse piirkonda oluliselt ja oluliselt rohkem, kui seal kunagi varem oli. Et kas arvestades seda, mis jõudu venelastel seal on ja kui palju nad seal ka kaotusi on kandnud, et kas selleks, et sealt edasi minna, peaksid nad veel sinna midagi juurde tooma? No tõenäoliselt ikkagi nagu valdav osa nendest vägedest, mis seal võitlesid, said väga tõsiselt kannatada Vene poole peal. Eks sa pead seal kindlasti roteerima, vahetama, aga nagu ma arvan, et päris nagu kõiki reserve nüüd Venema ka ei ole veel mängu pannud, et eks neil mingisugused reservid on veel olemas, et siin Ukraina sõjaväeluure arvab ise, et see pealetungi nagu see kõige suurem niisugune laine Vene armeel tuleb võibolla siin paari kuupäevast, ütleme kuskil märtsi lõppu aprill. Ja praeguseks hetkeks ju Vene armee vaatamata siis oktoobrist alustatud nagu natukene aktiivsematele tegevustele. No see Avdiivka edasi liikumine on ju tegelikult üsna marginaalne, et ega mingisugust nagu suurt edu seni ei ole nad saavutanud. Nii et see, mida nagu Venema väejuhatus ja poliitiline juhtkond on seatnud eesmärgiks, et selle saavutamisest ollakse ikka väga kaugel. Et seda Donbassi ikka tervikuna lähitulevikus ei õnnestu neil kudagi ära võtta? No ma praegu tundub niimoodi, et see, miks nüüd siin põhjendatakse, et miks Ukraina nagu Avdiivkas taandus, et see oli suurtükki moona puudus, et eks see moona puudus annab tund, aga ma olen pigem nõus endega, kes ütlevad, et see peamine põhjus, miks sealt välja tuli tulla, oli siiski see, et nad Vene lennuväega ei suutnud nagu toime tulla ja nüüd korraga nad on hakkanud seda suutma rohkem. Nii et siin käib kogu aeg nagu selline mäng, et üks mõlemad pooled üritavad saada ülekaalu ja Venemaal nüüd täna hommiku jälle kaotati üks ründelennuk, see Su-34, mis on kahtlemata kõige väärtuslikum lennuk praegu Venema lennukipargis kõige uuem. See nagu näitab, et see laskemoona puudus ei ole see ainukene tegur, millega Ukraina siin peab arvestama, et kui ta suudab seda Vene lennuväge tõrjuda, siis ikkagi Venemal lootusi edasi tungida ikkagi väga vähe.
No täna öösel, kui tulla viimaste sündmuste juurde, ründasid venelased taas Ukrainat rakettidega ja seda puhku nüüd rakettidega, mida ei ole Ukraina õhutõrjel väga kerge alla võtta. Kas me teame, kui suured need kaotused olid? Ei ole selle kohta infot näinud, et võimalik, et nendega ei tabatud midagi olulist, aga praeguseni jah, ei ole nagu selle kohta nagu mingisugust infot ilmunud, nii et tundub, et see tänaöine rünnak, mille Venema korraldas, et no sellel mingid erilisi tulemusi ei ole olnud. Kuidas venelased ikkagi neid SU-34 runde lennukeid, mis nagu te ütlesite, on neile väga väärtuslikud, niimoodi nüüd järjest kaotavad, sest et nad vahepeal olid siiski üsna ettevaatlikud, tulemaks nendega liialt rinde lähedale? Jah, tundub, et siin on nagu kaks asja nüüd nagu saavad kokku, nagu niikustel puhkudel sageli juhtub, et ühtepidi Ukraina on kuidagi nüüd oma õhutõrje võimekust siin Ida-Ukrainas nagu kasvatanud viisil, millest Venema juhtkond või armee juhatus siis võibolla aru ei saa täpselt. See on nagu üks moment ja teine moment on see, et kuna neilt nõutakse väga suurt kiiret pealetungi Vene armeelt, ja siis see lennuvägi on kriitilise tähendusega, Ukraina sellega ei ole siiamale suutnud nagu hakkama saada, et siis nagu sunnitakse seda lennuväge tihedamalt töötama ja võtma suuremaid riske. Ja praegu nagu siis selgub, et need riskid on Vene armeele lennud väga kalliks maksma. No näis, kui nüüd nagu see pommitamiste hulk piiril, vabandust, rindejoonel nagu väheneb, siis on selge, et noh, Venemaa pealetungi tempo ka langeb kohe kindlasti. Ukrainlased on ise teatanud, et neil õnnestus eile korraldada ka raketirünnak Vene vägede koondumiskohta. Et kus see oli ja kui suurte kaotustega venelastele see läks? Ta on siis kusagil nüüd, kaart läks nagu kuidagi väga suureks, aga nad on kuskil siin on üks Volnovaha asula, Mariupolist põhjapool. Et siia ta on juhust ilmus, et sellest natuke siin lõunapool. Stepi alal oli, on üks üks lagedamad kohad, kus siis Venemaa harjutas oma vägesid enne rindele saatmist nagu siis kokku polügooni. Seal oli rivistus ja no, Ukraina tõenäoliselt siis kuskilt siit piirkonnast ulatas ilusasti võibolla isegi kaugemalt tulistama siis siia nende HIMARS-süsteemidega. Tegelikult no, küsimus ei ole selles, et see HIMARS-iga tabati seda punkti, vaid see, et suudeti hankida info operatiivselt edastada ja siis läbi viib. Praegusel andmetel on vähemalt 65 Vene sõdurid surma saanud, kahe roodu rivistus, no, maksimaalselt 200 ka haavatud ei tea. Nii et arvata võib, et nükkene ühekordsetest kaotustest, mis on mitte lahingulised just, et noh, on see nagu eriti valus, et viimane siukene oli ikkagi tükka aega tagasi, et vahepeal ei ole Vene väed nagu sellist võimalust pakkunud ukrainlastele. Venelased on ise kuulutanud, et neil on nüüd üsna, et nad on üsna edukad olnud nüüd Dnepri idakaldal võtmaks tagasi siis neid sillapäid, mida ukrainlastel õnnestus sealt vallutada. No praegu ukrainlased on selle informatsiooni ümber lükanud. Kuidas seal olukord võib olla? Jah, ei, selles ei ole kahtlust, et Ukraina on suutnud neid sillapäid hoida. Selle kohta on väga erinevat infot, see nüüd siia kaardi peale hästi taha jääda, see jääb natukene siia alla poole edasi, aga aha, no ütleme, jah, nad umbes siin selles piirkonnas nüüd üks, kaks, kolm tükki neid on, aga selle asja pildi teeb segasemaks veel see, et sealt Dnepri delta aladel käib ka pidev võitlus nende saarte pärast. Ja saarte pärast sellepärast, et kui saared on kumapoole kontrollil, siis ta on rohkem nagu võimalusi üle jõe liikuda. Ja praeguse seisuga nagu Venemaa on teinud väga suuri pingutusi selleks, et üldse seda Dnepri akvatooriumit kuidagi tagasi enda kontrollil saada, et mitte ainult siis need sillapeid rünnanud. Aga suures pildis ütleme niimoodi, et mis on siin nagu ukrainlaste eduvõti? Eduvõti on selles, et nad on suutnud siit Dnepri läänekalda alalt hoida siis seda piirkonda just valdavalt. Väga tõhusa suurtükki väe tuleal ka Ukraina lennuvägi opereerib siin ja Venemaa ei ole suutnud siia piirkonda paigutada siis oma niimoodi tavapärast suurtükki väge mitmik raketti heiteid ja edasi ja väga suur tagasilöök oli siis, kui Ukraina nagu siin selles piirkonnas tulistas ka alla mõned nädalad tagasi ja vist oli ka veel aasta vahetuse paiku mõned Vene lennukid, mis tähendab ka seda, et ka lennukitega
piirkonnas, selle piirkonna pommitamine on keeruline ja pealegi noh, kui nüüd Venemaa siis kaugemalt on üritanud nende pommidega rünnata, siis nad väga tihti tabavad oma vägede positsioone, kuna seal Ukraina on Dnepri idakaldal siis nagu kerg jalaväega, nad sinna mingit rasketehnikat ja soomust viinud ei ole. Ja selle tõttu noh, Vene väejuhatuse jaoks on see nagu see, noh, eelkõige just psühholoogiline probleem, et kuna Ukrainal on võimalus alustada siin piirkonnas, nagu kui nad suudavad sillapead säilitada, siis noh, kui nad siin suudaks jõe ületada, alustada pealetungi, on väga kerge ära lõigata need Krimmi ja Lõuna-Ukraina ühendused. Nii et midagi teha ei ole, et Ukraina on loonud siis sellise olukorra, kus Vene väejuhatus on sunnitud ründama, aga neil puuduvad selleks head eeldused ja siis selle tulemusena on ebaproportsionaalselt suured kaotused ja praegu noh, Ukraina kindlasti ei hakka seda jõge ületama nagu suurte vägedega, vaid siis kasutab seda olukorda. No põhimõtteliselt nagu Avdiivka juures ka, kus Venemaa oli otsustanud, et ta ründab seal igal juhul, vaatamata mis tahes olukord on ja selle tõttu siis kurnamislahingudki õnnestuvad, et teise poole kaotused on palju suuremad kui see edu, mida nad siis saavutavad. Kas kõigest sellest, mida venelased nüüd viimaste päevade jooksul teevad, võib välja lugeda, et kus see nende järgmine selline noh, tipppunkt on, kus nad kindlasti tahavad midagi saavutada, sest rünnatakse siin, seal ja kolmandas kohas? No Vene traditsioonis üldiselt ja seda on ka Venemaa president nagu korduvalt siis ju, ta ei ole seda avalikult öelnud, aga me teame, et ta niimoodi käitub, et ta nõuab, et nende kaotatud positsioonid tuleb tagasi võtta. No mis siis eeldab seda, et siin lõuna rindel tõenäoliselt üritatakse, siin on ka mingid andmed, et siin on koondatud vägesid. Et no siis see on see ala, mille ukrainlased siin vabastasid eelmise aasta kevadel suvel. Et no tõenäoliselt siin üritatakse mingisugust liikumist, aga ma arvan, et see nagu niisuguseks nagu suureks pealetungi suunaks vasti kujune. Et ikkagi põhiline, no see Donetski oblasti piir jookseb siin, eks ju, siin on Slaviansk, Kramatorsk on ju kaks linna, mis on praegu selle Ukraina idaväegruppi keskuseks, et no see selleks, et üldse seda piirkonda kätte saada, tuleb liikuda siit edasi ja siis siin põhjas on Kupjanski linn, just rindjoone lähedal, paarkümmend kilometrit. Vabandus on natuke kõrgemal seal, et siin on ka see jah, Kupjansk juba paistab, eks see on siin. Aga noh, ütleme, kui tahta liikuda, hõivata see Donbassi ala, mis on veel hõivamata, siis tuleb liikuda siit põhja poolt. Ja no see lõuna ei olegi võib-olla selles osas kõige tähtsam, aga noh, kindlasti Venemaa president soovib, et see piirkond oleks nagu noh, mingil ajahetkel X hõivatud. Ja teine nagu suur soov, mis neil on kindlasti, siit edasi on Harkivi linn, et see Kupjanski hõivamine aitaks just luua eeldusi selleks, et siia Harkivi poole liikuda, et noh, siit põhjast otse peale tungida Venemaad praegu ei suuda, neil pole selleks nagu jõudu, aga kui nad suudaks nagu siin uuesti jõuda Izjumi ja nagu siis selle Kupjanskist edasi natuke siin Tšugujevi juurde, siis neil võiks tekkida nagu pika peale mingisugune eeldus uuesti Harkovi linna nagu hakata maavägede kahistama. No USA täna just teatas, et esimesed piloodid, kes on välja õpetatud F-16 hävituslennukitega lendama, võiksid siis nii-öelda oma välja õppe täielikult lõpetada enne suve ja põhimõtteliselt nagu suve jooksul võiks kogu see grupp, kes kusagil erinevates kohtades õpib, nagu saada selle kvalifikatsiooni kätte. No loodetavasti selleks ajaks võiksid tulla ka mõned lennukid. Nii et Ukraina tõenäoliselt valmistub selleks, aga kui palju valmistub selleks Venemaa? No Venemaa praegu oma õhurünnakutega eelkõige on üritanud siis seda Ukraina võimet, neid lennukeid siis oma territooriumil hoida ja kasutada, on nagu seda siis üritanud nagu pärssida ja selleks siis nagu osa nendest õhurünnakutest on siis suunatud nagu selle Ukraina õhuväe taristu vastu. Nende lennukite puhul ei ole väljakutse niivõrd pilootide väljaõppes, millega kindlasti saadaks hakkama ja nende lennukite koopereerimise, vaid nende lennukite siis hooldusremont nagu kõik see pool, mis on see logistika pool. Ja see on palju suurem väljakutse ja ajamahukam ja töömahukam ja nõuab ka hoopis rohkem inimesi. Ja kuna see on täiesti teine relvastandard kui see, millega siis Ukraina õhuvägi on siiamaale opereerinud,
siis noh, kindlasti seal on veel mingid nüansse, mida ma ei oska praegu nimetada, alates seal sidepidamisest kuni radarite kõige muuni. Et see on keeruline lugu ja kui nad Ukraina suudab need efektiivselt kasutusele võtta, siis ikkagi noh, ma arvan, et esimese asjana siis lõunapoolne see osa, mis on siis Melitopol, Mariupol piirkond, et eks Ukraina on seal on mugavam Vene lennuväge ja üldse armeed ahistada kaasa äratud Krimmis. Nii et eks Ukraina siis hakkab nagu tõenäoliselt sinnapoole nagu seda oma sihti seadma. Aga no sinna on veel nii pikk maa minna ja me ei tea täpselt, et kuidas see kõik toimima hakkab ja nii et eks näis. Laupäeval, kui meie peame siin Eesti Vabariigi sünnipäeva, on ühtlasi ka täiemahulise sissetungi, Ukrainasse täiemahulise sõjalise sissetungi teine aastapäev. Ja. Kas venelased võiksid üritada, on see reaalne sel päeval midagi kusagil eriti näidata? On neil üldse võimekust sel? No, mis nad teha saavad, põhiliselt nad korraldavad need raketirünnakuid ja põhjus, miks need on see talv ikkagi nii vähe olnud, ega sel, ja me näeme siis, et nendes raketirünnakud on kasutatud Põhja-Korea rakette. See kõik ikka viitab sellele, et need rakette on Venemaal vähe. Et neid ei ole piisavalt ja kart on, et neid on vähem kui arvatakse. Vastasel juhul nad kindlasti ründaks nagu palju, palju tihedamalt ja üritaks nagu suuremate lainetega neid rünnakuid läbi viia. Et me ei tea täpselt, kuidas need Ukraina on nagu Venema neid võimeid nagu suutnud nagu hävitada. Mitte täielikult kindlasti, see tootmine kindlasti käib. Ja no on märke, et siin eelmisel talvel Venema nende rünnakute läbiviimiseks kasutas ära ka oma strateegilisest reservist suurem osa, et võimalik, et Venema praegu üritab seda strateegilist reserviga taastada ja sellepärast ei kasuta neid rakette Ukrainas. Kuigi see tundub kahtlane, sest praegu nagu näib ikkagi, et kõik, mis Venemal on olemas vähegi nagu ja juurde suudatakse toota, see paisatakse kohe Ukrainasse ja läheb käiku nii, et mingisuguseid varusid nagu ei taastata. Ma arvan, et see on ka üks põhjus, miks Venema nii väga nõuab maavägedelt nagu edasitungimist, sellepärast, et see on ainuke viis näidata kuidagi, et initsiatiiv on nende käes. Kui kriitiline on ukrainlaste jaoks praegu ikkagi see laskemoona puudus? No ta hakkab muutuma järjest kriitilisemaks, ega siin mingit nalja ei ole. Kindlasti ei ole see võrreldav olukorraga 2022. aasta suvel, kus need nõukogude laskemoona varud ja see hakkas nagu kiiresti otsa saama ja muud varuga mingisuguseid vahendeid ei olnud. Et sellega võrreldes on see olukord kindlasti praegu parem. Aga kui nüüd USA ei tee oma neid otsuseid ära, siis seal on see põhine küsimus, ei ole isegi niivõrd selles, et see laskemoon, mida oleks võimalik saada, oleks niivõrd kallis ja nii edasi, kui võrreld, et USA seda peaks hakkama keegi siis välja ostma. Ja no seda praegu keegi teha ei soovi. Ja no, see oleks ka väga rumal ja nüüd USA nagu ise ei suuda neid kuidagi nagu teistmoodi üle anda, kui peab tulema see kongressi rahastamisotsus, nii et see protsess on häviväärselt pikale veninud. Ja kui seda otsust nüüd tuleks, siis vabanevad tõenäoliselt ka mingid muud võimalused, kuidas seda varustust oleks võimalik edasi hankida. Nii et, no ma ei tea, veebruari jooksul ma arvan, see juhtub siis Ukraina armeel veel nagu sellist kokkukumise ohtu küll ei ole. Aitäh, Rainer Saks, tulemas Postimehe sõjastuudio saatesse. Palun. Ja aitäh ka kõigile, kes meid vaatasid. Postimehe järgmine otsesaade on eetris juba homme. Seniks lugege uudiseid postimees.ee.